Ech begréissen iech dann zur zweeter Episode vu Mario Kart 8, Online Mode, Offline Modus, sorry, hat mer schon verkackt. Hänkt mer d'Hälscht do hei mol un, weisen ech iech eppes. Mir haten d'lescht Kéier ee Cup gefuer a wësst der wat elo erauskomm ass? Mir sinn anscheinend laut Nintendo 3 Cups gefuer. An enks awer och wierklech, come on, dat ka jo net wouer sinn, Nintendo huet elo Hacks hei supported. Dat ass wierklech de grousse Kritikpunkt deen ech un dem Spill hunn, du kanns 500 Kubik einfach iwwersprangen. Mä jo, elo gesi mer d'hei lescht Grad een emol fräigeschalt, dee Spunti do, dee seng Hoer an der Rei huet oder och net, dat loossen ech iech entscheeden. An hei gesi mer dann och ee Feature mam Yoshi, deen huet 9 Faarwen, huet deen ze gutt. Orange gesitt der fir VGLU ass ëmmer wou den Eric domadder fiert an ech fueren haut mam hellbloe Yoshi, hunn ech mech entscheet. Ja, do ass en, dat eng It's a Boony Time souzesoen dann. A mir kucken eis elo hei un, wat mer huelen. Et gëtt de Mercedes Benz dee geholl gëtt. Dat war jo och en DLC, deen ech eng Kéier wëll och uschwätzen elo weider. An jo, do huele mer och dann d'Pneuen dovunner. Et gëtt natierlech kee Gleiter fir Mercedes, dat hätt jo och nach gefeelt. Mee do huet ee gemierkt, Nintendo probéiert eppes Neies ze maachen, Produkt, Produkter kommen an d'Games eran. Mee leider ass net méi komm duerno, just dee Mercedes Benz do, dee Retro dee mer hei geholl hunn, fannen ech ganz flott. Geet elo an een zweete Cup. An de Blummekapp, de Flower Power ass haut dann ugesot. Mat Mercedes Benz passt dat dann ironescherweis, ne? Natierlech elo och dann eng Kéier den Ufank, wéi gesot, déi 3 Cups do, also déi 3 Stäre pro Cup ass Bullshit menger Meenung no. Fänken dann u mat Maris Piste, do ass se dann endlech. Hei ass och komplett Anti-Gravity an ironescherweis, hei fiers de elo an enger Aachtche ronderëm. Ech froe mech och, wisou Nintendo net als éischt Streck dat do bruecht huet. Mee bon, se wollten dat mat Mario Kart Stadium ubretzen. Dir gesitt et alt, fancy Mercedes Retro Këscht déi mer hei hu mam bloe Yoshi, passt richteg gutt. D'Kaart musse mer net méi aktivéieren, déi ass lescht Kéier aktivéiert ginn. Mir hopsen eng Ronn a mir kucken wien alles hei dobäi ass. An d'Steierung muss ech och ganz éierlech elo soen, se ass net ideal hei mat deene Pneuen. Do hunn ech mer gutt Misär agebaut. An hei gesi mer et schonn, Donkey huet d'Bananne erëm zréckfonnt. A wat, oh na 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 na, Donkey, dat do geet awer net. Sou, elo loosse mer den Toady do natierlech mol gutt gewäerden. An ech sinn och bei enger Diskussioun fir haut vläicht ukomm, Wisou mécht een net elo fir Color Splash, dat d'Toads och kënne verschidde Faarwen hunn a Mario Kart? Dat ass elo eng Iwwerleeung, déi ech hu wëlls. Color Splash, an ech hat och lescht ugeschwat, Color Splash, soll een dat Let's Playen oder net? Ech selwer hunn elo nach net, nach net krut, mee ech hu lo och e bësse beim Eric nogekuckt, dass holy shit, dat ass mega vill, du muss all Level bal 3, 4 mol spillen. An ech géif soen, Kanner, sorry, mee dat kritt der den Awer net als Let's Play op engem Channel, well Holzleitung a sou verdréit just 20, 30, 40 Parts, wann et iwwerhaapt geet. An ech géif schätzen, wann ech dem Eric do nokucken, dat dee Projet wäert bis zu 80 oder 90 Parts herno hunn. Wierklech permanent mat dem agefierft, oder hie seet och herno, muss Moment, dat e wierklech seet, géif alles. Offline dann nospillen mecht och wahrscheinlech méi Sënn. Mir gesinn et hei och, eng schéi Streckchen och. Et ass elo, ech kommentéieren dat hei e bëssen niewebäi, mir fueren hei déi 8 ronderëm. Du mengs wierklech d'Géigner wären direkt hannert der, mee se fueren och ënnen an driwwer. Dat ass eben déi Anti-Gravity déi se erëm agebaut hunn. An jo, wa mer hei mam Mercedes-Benz ronderëm fueren, da hues de d'Formel 1, do leeft d'Dëppe fir Mercedes. Dat ass eng ganz Attitude zum ganze Formel 1 Gedöns. Fiert jo just Mercedes do nach souzesoe mat, ausser déi zwee kloppe sech jo do erëm eng Kéier géigesäiteg of. Mee hei fuere mer retroméisseg mam Mercedes, dat sinn och menger Meenung no déi beschten Autoen, déi schéinsten Autoen, déi gutt al Zäiten, ne? Ah jo, an hei hu mer erëm dee gudde Schock gehat. Mir kontrolléieren natierlech déi ganz Zäit, kënnt kee vun hannen? Nee, do kënnt keen. Et ass e bësse konfus an der Streck, du mengs wierklech, et giff permanent ee gerannt kommen. A Gott sei Dank ass alles am grénge Beräich. Mir knuppen hei widder d'Schëld. Dat geet och iergendswéi awer nach derduerch. Frot mech net wéi et gaang ass. Den hellblauer Yoshi. Hellbloe Puni ass op der Nummer eent. Den Toady huet den Donkey nach geweckt. Ludwig, Koopa, Peach a Co. A Lemmy ass schonn op der 7. Dee fänkt natierlech gutt un, wann e lo mol dobäi ass. A mir gi lo an déi nächst Course, géif ech soen. Mä mat Color Splash wéi gesot och forget it. Ech kafe mer d'Spill, ech spillen et och, mee als Let's Play, do muss de schonn hardcore wéi den Eric dat ronderëm spillen, menger Meenung no. Also all Respekt dat hien dat duerchzitt. Gott sei Dank ass et e grousst Spill. An hei wann ee vun de Toads schwätzt, an Paper Mario si se jo och dran, hei ass Toads Hafenstadt. Ganz schéi Streck, mee et ass eng haart Streck vun Tel gesinn. Do gesi mer nach d'Peach am Background do, wou et de Sternelut hält wéi eng Fräiheitsstatue. D'Referenz ass alles gemaach. An da geet hei lass. De Start kënne mer nach ëmmer net sou richteg, wéi et ausgesäit. Dat ass och wierklech, dat wäerte mer ni hikréien, meng ech. Dofir spillt ech Mario Kart 8 just just for fun éischter. Mir gesi se hei jo och Toads an alle Faarwen, also wierklech mat enger Referenz zu Color Splash hei. Mam Mercedes Benz gi mer dann eng Ronn duerch Nintendo Land hei fueren. De Yoshi huet also blo gemaach, eise Puni fiert léiwer dann Mario Kart, sou ass et richteg. A wann der mengt, wat huet dee mat sengem Geräuspers, dass wann ee bëssen erkaalt ass, da kënnt sou eppes dobäi eraus. Mee bon, ech let's playe fir iech dat hei, well dat huet elo nach dëse Samsde erauszekomm. Ech si bëssen mam ganze Programméiere lo hannendra gewiescht. Hei gesi mer och, mir fuere schéin erof an hei sinn déi schéi Weenercher. Duerfir entschëllegt ech mech och mat den Geräuspers, mee ech hoffen dir verdroen et. Wann net, ass och kee Problem, dir musst jo dat hei iech net undoen. Éischt Ronn ëmgepackt, den Donkey mengt et wierklech hei mat eis unzeleeën erëm. Mee am Hannergrond och den Toad dee sech erëm breet hëlt. Dir mierkt also, hei sinn och zwee Weeër, erop, erof. Erop mengen ech ass méi schnell, gëtt ëmmer gesot, woubäi ech mer do och net méi sou sécher sinn. Ja bon, wann s de esou fiers ass natierlech net méi schnell ne. Hei ass natierlech wann s de erop gees ass méi schnell, well hei kriss de dann dee klenge Boost. Muss natierlech hei lenke kënnen, dat ass net wéi dat Mauereknupps an da bass de duerch. Dir gesitt et, hunn ech elo op den Donkey Zäit gemaach, gewonn oder net, schwéier ze soen. Hei ass och ëmmer esou eng Passage, wann dee klengen Tramweenchen do fiert, dee kënnt jo och geschwënn an d'Stad, deen ass méi fancy, deen an der Stad ass Bullshit. Wann s de do dann dertëscht kënns, hues de och erëm Zäit gespuert. An da fuere mer hei erëm virun. An hei ass och erëm esou eng heikel Zeen, mir packen et. Ufanks wann s de Mario Kart 8 spills, hei hu mer och mol eng Kéier e Shortcut, wann dat sou kann nennen, den Tramwee kann een och fueren a mir ginn anscheinend bestrooft derfir. Do ass déi éischt Blue Shell erëm. An da geet virun hei, et ass nach alles am gréngen, besser gesot am bloe Beräich si mer jo haut. Puni, deet mer leed, mee haut ass alles blo, ne? Och net elo anescht verstoen, Hashtag do leeft dat Dëppen, ne? Mä jo, Toad Hafenstadt, Pearl Harbor oder Toad's Harbor, wéi war dat scho méi op Englesch, mengen ech. Eng ganz flott Streck, mee wann d'Häll se gespillt huet an se weess, autsch, Bottom 4, Bottom 5 virprogramméiert, frot mech net wat mer do falsch gemaach hunn, mee et ass wierklech, Problem ass wann s de dat Spill eng Kéier ee Feeler méchs, da fiers de hannendrun no an d'Items trollen dech souwisou och nach do ronderëm. An och vläit puer Thermen bréngen ech behaapten. Voilà, hei déi lescht Meteren. Den Toad huet eis bësse gehollef do erëm, wéi a Color Splash och. Mir hunn déi éischt Plaz ergattert. Mat deem schéine Weenchen. Dir kënnt och mar soe wat der wëllt, ech fannen et awer top, dat Nintendo probéiert huet do DLCs eranzebréngen. Wat hätt ee kënne maachen nach? Zum Beispill Mercedes och nach for real verspillen mat Cups. Mee bon, dat wär erëm ze vill gefrot vun Nintendo. Et ass eben och d'Fro, wisou just Mercedes, wisou net aner Autosmarken, do hätt ee kéinten eppes doraus maachen. Mee et war halt och Publicity fir deen neie Won, deen ech express net fueren. Ech mengen, et ass de GLA gewiescht, deen hu se verkackt. Déi Retro-Autoen, alles schéin a gutt. Hei fuere mer eng Kéier uewen nach eng Kéier laanscht, hu mer och virdru gemaach. A ech géif soen, mir ginn an déi nächst Course. Dann hu mer schonn d'Hallschent duerch an dësem Let's Play. Schreift mer wierklech an d'Kommentarer wat haalt der vum Mercedes DLC. Ech perséinlech war eng gutt Idee, mee wisou mëss net méi doraus? Dat wär och e méi fir wann een d'Produktioun kuckt. Käschteméisseg hätten se vläit eppes erakrut duerch Sponsoring. An hei si mer an der Liblingsmap och vu ville Leit, Gruselwuselvilla. Also war et grujeleg dat Nintendo vläit de Mario Kart Mercedes Kart vläit erausbruet huet, wee weess. An hei gesi mer et och ganz schéi lo passend zu Oktober geschwënn. Alles Spooky Time, Luigi Mansion RIP an Hallo Gruselwusel Gruselwuselvilla oder wéi war et elo, Geeschterhaus nennt ech et einfach. Do hu mer ee fäerdeg gemaach, schéi brav ofgewaart bis en seng Banann geluecht huet an da fuere mer hei eng Ronn duerch. Spooky Zäiten ass och, Halloween steet virun der Dier. Ah jo, den DKLP denkt och ëmmer wat déi nächst Woche leeft. Mee och zu dësem Cup gesot, dat ass nach ee vu menge Favorite Cups, well wierklech do, géif ech bal soen, déi schéinste Strecke vum Spill eng Kéier dra sinn. Ideeëvollräich, bon do rennt een och widder d'Holz wann een dat seet, also wierklech vill Potenzial. A mir hunn hei déi éischt Course scho gefuer. Besser gesot déi éischt Ronn. Dir gesitt also et ass wierklech simpel. Hei hannen ass nach e Shortcut wann een Shrooms hätt. Hätt een dee kënnen huelen. Hei lénks der Hand natierlech, deen hu mer elo net, well mer keng Shrooms op heen kréien, och wann dat online méiglech ass. Ujee. Hei fuere mer schéin an de Kéieren. Hei ass och wierklech och schéi gemaach mat der Ënnerwaasserdénges. Se hunn wierklech alles agebaut an dat Spill. Mee ech hat jo lech erkläert wisou dat lech ginn ass, dat dat Spill och méi fäerdeg gehypt gëtt. Hei hu mer eng Kéier d'Mauer e bëssen duerchschéiert. Hei sinn och déi zwee Weeër. Wann een Nintendo soll gleewen, si se allen zwee gläich grouss. Mee ech géif mol behaapten, wann s de och hei uewe fiers, hues de awer méi Zäit gespuert. An och déi Zillinn hei, wann s de Shrooms häss, kéints de och schéin am Gras riets an of ofkierzen. Dat si jo d'Shortcuts am Mario Kart sinn ëmmer ee Muss. A mir sinn an der leschter Ronn. Also wéi gesot, näischt méi ze kommentéieren dee Moment. Color Splash, schreift mol eng Kéier do är Komment, äh, är Meenung eran. Et si jo vill vun Tell déi sech dat elo wierklech kafen dee Moment an ech wäert et elo kréien déi nächst Deeg. Da gëtt Spilli Spilli gemaach, ne? Leider wéi gesot offline, wëll mäin Online packt dat net, dat permanent eropzelueden. Vläit kréien ech déi wierklech sou Best of bëssen eng Kéier ze maachen, wou ech meng Meenung nach zum Spill eng Kéier spréngen, sou like let's show best moments of Color Splash. Ech kucke mer do nach eng ze iwwerleeën. An hei hunn mer och e klenge spooky Wee, géif ech mol behaapten. Do hu mer nach schéin Backspam zum Schluss hei gemaach an zack, mir si erëm Éischten. Eise Puni, et ass Vertrauen an do. Och wann en haut blo ass. Dat ass och eng Idee vun Nintendo, da maacht se och fir d'Toads wann ech gelift. Et ka jo net sinn dat d'Toads keng Rechter hunn an dem Spill. Bon, wéinst hu se jo déi Streck virdru krut gehat. Mir kommen dann an déi véiert a leschte Streck vun haut. Dauert et mat de Loading Screens, wéi gesot, ech huelen déi och net eraus, ausser dir sot du muss se eraushuelen. An hei ass se, d'Liiblingsstreck vun TL, Shy Guys Wasserfälle. Waha, géif ech just soen. Do ass och e Lidd, dat ech och net zitéieren, dir wësst Bescheed. Héiert de Sound, Waha, waha, dat ass einfach top gemaach vun Nintendo. Mir ginn hei wierklech an eng schéi Course eran, alles tiptop gemaach. An hei ass och wierklech eng traureg Geschicht, awer eng kleng CW. Mir hunn eng Kéier géint No Surrender gespillt gehat. Ech weess net, wien war dobäi, de Gilles war dobäi, ech mengen och de Sam nach deemools. Deen hat mer am Fong gewonn, sou Donkey, du nervs mech, du kriss emol Backspam, looss mech a Rou, looss, ech wëll net op däi Pelz hei meng Screen hunn, dës Kéier mol nach net, vläit d'nächst Kéier, ne, weess. Mä ass wierklech och déi Geschicht, wann ech do wollen eng Kéier untacken. Mir haten net alles am grénge Beräich, mir hätte just nach missten eng Bottom 3 kréien, fir ze verléieren. A wat hu mer krut? Eng Bottom 3, déi net duerch de Géigner verschold ginn ass, mee duerch ons selwer, well ee Spiller gemengt huet, eng Blue Shell op den éischten ze schéissen, deen dee Moment Disconnect krut, dat war de Gilles deemools, an duerno eng Bottom 3 krut, deen herno erofgehäit ass. Jo hei och de Fait, wann s de Disconnect online kriss, da fiert e Bot fir dech virun. Ob dat gutt oder schlecht ass, wëll ech och mol esou am Raum stoe loossen. Wann s de duerch e Computer ersat gëss, wisou kanns de dann net de Computer permanent och dran hunn? Schwéier ze soen. Et ass vläicht eng gutt Idee gewiescht, mee ech mengen et war awer ëmmer besser mat Disconnects, dass de kloer gesäis, wann s de raus bass, da bass de raus. Ok, et ass gutt Nintendo, ech hunn näischt gesot. Merci fir déi blo Schell erëm. An oh Donkey, wat muss den Donkey? Do wëll ee Sträit. Kuckt iech dat do un, wat deen Zickzack fiert. Kanns du och kengem erzielen. Ja bon hei dann an zack, ja dat geet och net, sou just nach erëm gerett, mee et ass wéi gesot dat déi Autokombinatioun mat deene Pneuen ass net immens fir sinn ech net gewinnt, mee ech probéieren och bëssen hei Ofwiesslung an den Projet ze kréien mat den Autoen a sou. Et wär jo e bësse blöd wann dee lo 12 Parts hei erausbréngt an ëmmer dat nämmlecht fiert. Do kënnt nach eng Red Shell, déi kréie mer éischt déi ofgedéckt. Huet der dee Snipe do gesi vum Donkey? Ech hunn et schéi probéiert. Naja, da si mer an der grousser Finale an dir mierkt och, d'Musek, se gëtt erëm méi hektesch. Dir kënnt mer soen, wat der wëllt, mee dat do ass meng Nummer eent vu Mario Kart 8 vun de Strecken, mengen ech. Ech weess net, wéi et bei iech ass, dir kënnt och eng Kéier schreiwen. Menger Meenung no hu se hei alles tiptop gemaach an dat ass och e bëssen e klenge Leak vläicht fir eng Kéier d'Spill nees vun Nintendo, géif ech mol hoffen. Schéi Wasserfälle, déi ginn dir och mengen ech a Color Splash. Ech mengen dat Eric, wann ech, du bass jo bal deen eenzegen, deen dat hei nach kuckt, du frees dech schonn op déi Level ze logéieren. Mee bon, geschwënn hunn ech et och, da kann een vläit ab und zu do nach e bëssen diskutéieren. Hei ass jo wierklech och en Projet, du schwätz iwwer aner Themen an du fiers gemittlech duerch. Alles am grénge Beräich mam Pony hei. Mir hunn et gepackt, et ass 60 an huet der gesi wéi ech déi Banann do nach plazéiert hunn als Dekoratioun. Vläit war et e Kürbis, huet den Puni sech geduecht, Dirk, fir Halloween dohinner ze plazéieren. Mee nee, et war eng Banann. Gëtt vläit och nach eng Kéier en Donkey Kong erëm op der NX, wee weess. Dat war et dann. Mir kucke lo d'Resultater natierlech nach eng Kéier. Spannung, Spannung, wéi vill Punkten hat en da lo scho méi? Dir wësst also elo och am Klotext, mir hunn elo ee Kapp gefuer, mir hunn 3 mol 3 Stäre gemaach. Dat ass och kiddie-friendly, menger Meenung ze vill kiddie-friendly gemaach. Maja, Mario Kart TV, déi bescht Momenter waren natierlech Toads, um Toads sengem Hafen hei, besser gesot den Toads, muss ee ëmmer hei an der Mehrzahl bleiwen mat deenen, déi si jo iwwerall, och nëmmen am no Color Splashy gesot. Hei kréie mer, ah dat war den Toadie also mat der Blue Shell, ah du Frechdachs, dat gëtt nach eng kleng Revanche. Mee mir gesinn erëm véiermol eng schéin Eenchen do stoen. Schéi gemaach vun Nintendo, wéi ech schon d'lescht Kéier schon gesot hunn. Hei fuere mer an d'Zil an dat, jo, do war mer d'Mauer geknuppt an do kënnt d'Kamera och net méi no. Ass de Lakito mengen ech och widder de Potto geknuppt mat der Kamera, wee weess. Mir gesinn et elo hei nach eng Kéier. Den Pokal ganz schéi gemaach mat dem gëldeschen Tëppchen dee mer do gemaach hunn. Ech hunn de Stärkapp fräigeschalt, dat ass da fir den nächste Part wou der dat gesitt. En nei Charakter erëm fräigeschalt an och wat een gemaach huet mat Mënze fräischalte vum LK7 iwwerholl. Ech hunn hei d'Fahrzeugtal iwwerholl an nee dee Stempel do wëll ech net, och wann fir den Nick ganz schéin ass, mee nee. Sou gesi mer dann de Ranking. Et war ganz spannend bis zum Schluss. Ech soen iech erëm villmools Merci fir d'Kucken an bis déi nächst Kéier dann. Ech hoffen dir sidd nach mat dobäi. Ciao ciao.